Jimimashite, minasan, konnichiwa, jiku shukai shimasu. Watashi no namae wa Grande Angel desu. Watashi wa Kadishi Niguru so Okushidentaro karakimashita. Watashi wa Philippine desu. Watashi no tanjubi wa 10月31日にdesu. Watashi wa 21です。私の父の名前は Yas Grande です。私の母親の名前は Daniela Grande です。私の弟の名前は Mario Grande です。現在のネスコス大学で日本語を勉強してます。日本語を勉強するのは初めてです。私たちの先生はトルバノス・フェルディナンド先生です。私の初期なるはニューグリンとマルンです。私のお気に入りに人はジャコという名前はエノです。私の趣味は連続殺人犯に関する本を読むこと、ジョギングをすること、ホラー映画を見ることです。卒業後の計画は役員試験を受けて落ちら学院にふさわしい仕事を見つけて最終的に経済的に安定したらフィリピン国家警察の特別行動部隊に参加する夢の職業を再び修行します。私の才能はフィクション、特に悲劇的な物語を書くことです。私の好きなアニメは呪術廻戦です。私は高校時代はアスリートで、スポーツはやり投げと砲丸投げです。私は夕日を見るのが大好きです。私の好きな食べ物はルンピアです。どうぞよろしくお願いします。